Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 11, versikulo 24. Adda tattao ama nagparabor nga bumaknang dalatta, adda dagiti kirmet nga adda apumanglawda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Na-display ka di amin dagiti prutas di taunag? Uwan manong, nairwar ko amin. Kitaam amangan no adda nadadael. Saan mo nga inayon kadagiti nakadisplay? Kaasim at dagiti makatumpong amang gatang. Pinili kon amin manang. Naikat amin dagiti adadadael na. Nasayaat. Masapol as antayong agilako iti addadadaal na. Wen no adda makagatang iti adda damage na, sigurado adinan ulitan ti gumatang kada tayo. Iso amasapol nga ikkaten amin amadi, diyo itip-tipon kadagiti mayat. Imbagkat ka, ta saan akirmat ti amom? Siyak, ay, permi ti kirmat da. Di pa'y agpameriender. Uray permi abannog ti tao. Diyay mat amok, saan da akirmat? Naparabor da. Imbagman, adda pa'y umay agririri a customer. Nadadaal ka no ti inla ko mi aprutas. Sa bali mat ti amok. Sakbay nga ag-display kami, pilihan mi nga umuna. Ikkatan mi amin dagiti addadadaal na. Hay, iso siguro nga adulat ta ti suki yung. Ngam ti amok, awan unay ti aggatang. Taila ko da amin nga dadadaal na. Masayangan da, tanangin na kano ti puunan. Lugi ka no saan nga ilaok ti nadadaal. Wan ngam sikaman mat ti gumatang iti addadadaal na. Saan ka kadi ang madidigra gumatang manan? Saan ama panunot ni amok dayta? Tano ikatag ka no dagiti nadadaal. Mabawasan ka no titimbang na. Si Magiti-chan ko. Ha? Ito ko man pabit. Da kayo pa lang tekla ko. Ay na sir, agpakita kayo iti doktor. Amangan noan niya daytan. Kanayon sa mat akasta. Agsakit ti tiyan niyo. May katumot la siguro enton madamdama. Sayang ti pagpa-doktor ko. Nagngina ti singir ti doktor. Ngam kasano may sir no kumaro day tarik-rik na anyo. Kabailam ka di pa'y, uray saan tapay amapan iti doktor. Inanala siguro ti kurang dito eh. Ala, bye-bye andak lang. Naglako kayo. Ni, adumat day ito yung sangpot mga prutas. Ginatang mo dagito eh? Saan? Intad da Mr. Cruz. Adda nga min nag-deliver itay iti prutas. Ay, imbagman. Da Mr. Perez. Saan da ama iturod ti mangted iti kastoy kaado. Sayang ko na da Dakkel ka no ti puunan. Iso nga amin nga dabasit damage na. Ilaok da. Ninayunan pa'y da Mr. Cruz ti sweldo. Ay, nagkasat kan. Kasta kumamot ti amok. Saan mo? Tadilakirmet da ti agado. Di pa'y kayat ni Mr. Perez ti mapan agpadoktor. Tasayang ka no ti pagpadoktor na. Di da kayat amaksayan ti kwartada. Ngamnomot kimaro ti sakit da. Karakaron. Una, masayangan dalaunay iti kwartada. Di da pa'y manayunan ti sweldo. Itaman pa'y. Aldawan, ngam awan pa'y da Mr. Perez. Nakarikap pa'y mat ti paglakwan da iti prutas. Apay ngay anak karikap pay laang ti pwestoyo. Awan pay ka di da Mr. Perez. Awan da pa'y mat nga rod manong. No kayat mo, umay ka pa aglako dito eh. Uray ta agkaaruba tayo iti pwesto. Bayadak ti oras mo aglako, kabayatan nga awan da pay. Agpay sumanong? Ay sige umayak. Tani, awan ti kwarta. O sige, da kayo pa'y lang nga rod agbantay dito pwesto ha?
Adda ngamin papananmi ka ni Manong yo. Amangan numalamton ang makaawid kami. Ikanda kayo iti pagmeriendayo, kan paggatang yo iti kanan yo inton aldaw. Agyaman kami, manang. Sige, da kayo pa'y nga ruti makaamo dito eh. Inkamin. Ay na, italaan nga glako ak dito'y pwesto ti amom. Kat makitak ti kinasingput da. Isuda pa'y gayam ti mangtad iti igatang mo iti meriendam. Kastamot ten iti pangaldaw mo. Apay di tabangir a pwesto. Saan ka di akas jay? Saan? Siyak ti makaam mo iti paggatang ko iti kanek. Iso nga rod nga awan mabatbat iti sweldok. Tamapan iti abang iti balay. Kanjay kanek. Kasta ka di? Saan ay arumbang apakananda ka kuma? Kirmit da nga rod. No adda kwartada, repetendan adagos. Di da kayat agastusan. Ay, oo na yan. Ado siguro ang arod ti kwartada. Amok pa yun. Siguro ang... Anya ka ditimbag at doktora sakit ko. Bakit? Gapo kano iti kanayon mo apan nakaladla daw amangan, naadaan kan iti ulcer. Masapul kano ang maoperaan ka. Anya, di lang ka di mabalin, nga gagasaklangan. Nagdakal ti magastos no maopera ka. Dinamag kunday ta. Ngam nakaro ka nun, tinadangran iti bitukam. Numabaybayan, amang ano anya pa'y ti mapasamakan ka. Sayang ti urnong ta. Numapan lang iti operasyon ko. Kat anya ngay, ano santa masapul ka no ang maoperaan kan, lakay. Nadamag ko nga adda ka dito yung ospital. Iso nga imay kami. Ay na, agyaman kada kayo Agyaman iti umayo dito ospital. Nabayag ka din, amarikrik na daytoy. Nabayag matbasitan. No sinigud yu kuma, saan akim maro akastoy. Naala ko malaang iti agas. Ay na, no ibaga namat ngamin abu nga laang kano ti bandog na ti marikrik na. Maawan ka no makainan na. Iso aday chay. Impagarup mi no gagangay laang asakit ti tiyan. Ay na, no maminsan, traidor ti sakit. Iso an nasaysaya at no adda marik na amadi, ikonsulta adagos iti doktor. Ay, gapo siguron iti panakakumikom mi. Saan mi matan asinigod nga impadoktor? Immado ti customer tayo. Iso masapol nga adda kumapay sa bali a pwesto tayo. Sa may samanang, adun ti ag-deliver, kan aggatang. Kanayon nga adda ti tao iti pwesto. Mayat nga agpaiso no adda manan sa bali a pwesto. Saan kayong agdanag? Addan nakitak asabali a pwesto. Adda pa'y mabalin a pagibudigaan kadagiti purutas. Nasayat mo't no kasta. Ado nga minan ti umay aglako kada tayo. Kan ado ti umay gumatang. Tamaya ti presyo tayo. Ay na, nagsayaatan no adda sa bali a pwesto yu, manong. Tapno dito yakon naglako. Ayun gayam. Anya ngayon ti ipaga ni Mr. Perez no may kaaglako ditoy. Tintin, masapol ang makisarita kapay kadakwada. Sakbay nga umay ka kada kami. Ay, sige manang. Makisarita ak nga rod kadakwada iti nasayaat. Tapno saan nga agsakit tinakam da. Nang lukat kayo matgayaman manang. Kumusta ngay ni sir? Agpapaimbag iji balay. Di na pa'y kabailan ti umay aglako. Kasano ngay manang? Sumrakak ka din? Ay na, pasensya kan ading ko. Tani, bimasit mo tan ti umay aggatang kadagiti prutas alako tayo. No adda sa bali ang mabalin mo asarkan, ijay kapaylaan. Ha? Ay, agyaman ak nga rod manang. No kasta, umakarak nga roden iti pagtrabahuan. Sige, umakar ka nga roden, tintihin. Nagpakada ka kadiki ni Mrs. Perez? Iso mismo tinangibaga.
nga umalis sa kanon iti pagtrabahuan, tabasitan ti agatang kadakwada. Ne, apay ngay. Kuang amin manang, no daduma, ilaok dadagiti adda damage na iti ila mi, kasayang kano ti puunan. Ay, madi ano kasta ti aramiden da. Saan arumbang ti kasta? Wan nga rod manang, ngam na ikato, di da kayo, kasayang kano. Wen gampanang loko iti pada a tao ti kasta. Nga rod pati siya, mairamraman amang lukloko. Awan mo ti agatang iji pwesto lakay. Maluglugin ti negosyo ta. Apay ngay nga ta. Jay ka aruba tayo apwesto. Kimapoy ka dimat. Saan mat? Adulat tamot ti agatang kadakwada. Malas tayon san. Ay, mas daawak nga rod. Taadumot ti lumabas ijay pwesto, amapan gumatang ijay bangir. Amangan no damot sa bali a prutas alako da. Ay, awan lakay, isumot laeng. Gagaraag pa'y nga rod nga iparada dagiti napipinta sa prutas, tapno maawis dang aggatang. Ngam, isulat tamot. Awan nga roden na. Malugin ti negosyo ta. Nang rikagmatan, dyan sigud ang pwesto anagyanam. Nalugi da siguron Takasano? Ilalaok damat ngamin dagiti dadael iti lako da. Nagkirmat da. Saan aya? Nga ibagada ati kirmat kat bumaknang kano. Tas saan na kayat agastuson ti kwartana? Ay na, patpatyam day ta. Ti ko namket di, saan da ang mabindisyonan? Tajay labagbagi dati pampanunutin da. Sabagay, kitaam ti bosta ita. Naparabor da. Isu akasla na bendisyonan ti pagbanban no ganda. Kanayon da ngamin amang iburay iti pagbanban no ganda. Uray kanayon da ngagparabor. Nalakaasumrek kadakwada ti swerte. Gaputan na singpet da. Isu nga inton bumaknangak, sa anak nga gimimot. Ha? Bumaknang tangata? Sapay la humaa. Anya ka diti aramidem, bakit? Isagsaganak man dagiti tulong nga ipaay tayo ka dagiti biktima ti bagyo. Kwarta ka di nga ited mo, wano in kind. May mayat no in kind. Tada tayo amis mo ti mapan mangibunong. Tapno makita tayo mo't dagiti tattao at tulungan tayo. Sige, tano maisagana mon, mangayab ta iti agboluntaryo at tumulong para iti panakaidanon ti rasyon. Wen lakay. Ay, kaasimot dagiti biktima. Iso at tulungan ta ida. Ibingay ta ti grasya nga ipapaay kadata ni Apo Diyos. Wen bakit? Tano nalukay ka kano amangtad. Nalukay matasumrek ti grasya. Wen lakay, angam no imot ka, nairot mat asumrek ti grasya. Nadamag mo ka din lakay. Napan ka nomot na Mr. Cruz ijay nakapasamakan ti bagyo. Anya nga iti ginagara day jay. Napanda ka no nagibunong itirasyon ka dagiti biktima ti bagyo. Bakit? Awan ka di madmadlaw mo. Anya ti kayat mo asawan? Dagiti nga agasawa. Kanayon da amang tadi ti tulong iti agduduma at tao. Ngam kasla saan da may biibusan. Kasla ad dakit di bumakbak nang da. Kunak no syakla ang tinakadlaw. Patigayam si ka. Nagigiddan tayo anang rugi ang naglakoy di palengke. Isu da, nalukay da amang tadi ti tulong. Data, masayangan ta oray sinti mo. Iduldulin ta kami nasapol ta. Wen ngam awan mo't pakakit kitaan dagiti iduldulin ta. Ininot mo't amaguygoyod amagasgastos. Pudnon samat, abin bendisyonan ti Diyos dagiti naparabor. Kaslakastan sa nga agpayso, lakay. Jenny, Tintin,
Kaya't yu ka diti ag-volunteer amang ibunong iti food packs? Anya food packs manang? Para kadagiti biktima ti bagyo. Mapan kami ngamin agibunong ka ni manong yu. No kayat yu, umay kayo mat. Ay, no siya, kayat ko amanang. Uray syakmat, umayak. O sige, mangrikap tayo pa'y itanga aldaw, ta sumurot kayo kada kami. Padasin nyo mat, titumulong. Ay, kastoy gayam ti tumulong iti pada a tao. Uray awan ti kwarta ama itulong, no usaran ti oras kan kanito, naragsak gayam. Unyarod, among, itala asim muro tak atimulong. Uray na banugak, naragsakak. Kastoy gayam ti marikna, no adda na sayaat ang maaramidan. Naragsak nga awan ka asping na. Taamom anak katulong ka iti agkasapulan. Saan a kwarta laang gayam ti mabalin nga iparabor? Wenno iburay, no di kat pa nagboluntaryo at tumulong. Dakkelan ang maaramidan. Pudno dayta, Jenny. Isumit lagayam adabos, kat kay kayat dati tumulong iti padada a tao. Ngamin, naragsak itirik na. Ken syempre, ti apo ti kanayon amang baybayabay kadakwada. Paraboram ti padam a tao kat ni Apo Dios timang supapak iti dayta nga ipaay mo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.